o te mua I whātalo whātu I le nei whuitai au fōu le urua I asao le nei māsina o na whā o le tātou whōlaunga whā le au whātu o tua ma lo le onu sai ma lo fōi le whātu o toa I wheau ma ngā luenga whianga iai ai o maia o le a tātou tāpua I atu I le atua Pe a whaifo I te avatu lau taulanga I le whata whaitaulanga. Ona e mana tua ai lea ua I lo uso se mea e ti ngā ai o ia I a te oe. I nā tu uia I lea mea o lau taulanga I luma o le whata whaitaulanga. Ai alu oe e mua I whaale lei I lo uso. I le e sawai ma avatu lau taulanga. Se I o tātou te tāno. Ua mātou whaala tangata atu I o luma le atu wae, e ala I le tāpua'iga lau whanau ua whaia nei. Se I o mātou avatu o le vi inga o le whaafitai, o le whaamanu ma le whanetanga I lau whio. A ua mātou te talo, ma whaatangi sia le mafuta mai o loa nganga pa ia, e te tauto o loa ina I le tāpua'iga nei, e le lei ma ato o toa ai mea uma ua mātou whai. Ina ia whaasiri ina ai le vi inga o lau o fio le atua le tamā e whaavavau. O la mātou mua I te tālo lea, ua ala atu le suafa mamalu o Yesu Keriso, lo mātou wali I whaola. Ameni. O le vi inga o le atua, o le pese, se lau whaasifuru ma le wha. Se lau whaasifuru ma le wha le pese.
o le Faitau wina o le tusi pa ia. Tusi filfilia o le nei aso sama i le tusi Faitau aso ale ekalesia. Ua maua mai lea i le whianga inga fou. Tusi e lua Paulo i le ekalesia i Korinito o lona mata upu e 5. O te Faitau mai le foi upu e 10 ma le tasi. E o atu i le foi upu e 10 ma le tasi. Tusi e lua Paulo i a Korinito mata upu e 5. O te Faitau mai le foi upu e 10 ma le tasi. E o atu i le foi upu e 10 ma le tasi. Po le whaiunga o le mata upu. Whaafonga maia i a fionga pa ia al tātou atua. O le nei, ona ua mātou i loa le matau i le ali. Ua mātou pulu nau o tuai i tangata. Ua sila fia o mātou o langa e le atua. O lau tā ofi foi, ua i loa i mātou i o tou loto fuatia ifu. A wā e le toi tau le leia mātou e i mātou i a te o tou. A ua mātou a watu i a te o tou, se mea tou te mita ai ona o i mātou. Ina ia i a te o tou se mea e whai atu ai, i e o mita i mea e waaia, a e le o le loto. A wāpe a whai ua mātou wā lea, ona o le atua lea. Pe a whai ua mātou wantamba mai, ona o tou lea. A wā ua puru nau wina i mātou i le alofa o Keriso. O lo manatu whapea i mātou, na maliu le toa tasi mō tangata uma, o lea ua oti ai tangata uma. Na maliu foi o ia ona o tangata uma, ina ia le usi usitai pea o e ola ia te i lātou lava. A o ia o le na maliu matoe tū mai mo i lātou. O le nei, e a mata i nei ona pō ona mātou le to i loa se tasi i lani tino. E ui lava ina i loa i mātou o Keriso i lani tino. A o le nei, mātou te le to i loa. O le nei, a whai o ia Keriso se tasi, o le tangata fou ia. Ua mawai le ola tuai, whauta, ua o mai le ola fou. O mea uma foi mai le atua ia. Ua uma ona whaale leia e ia o i tātou i a te ia e ala i a Yesu Keriso. Ua tu uina mai foi i a te i mātou le Gāluega o le lelenga. O le nei, sa i a Keriso le atua. Ua whaale leia e ia le lalolangi i a te ia. Ua le tā ua la tau wangsala i a te i lātou. Ua tu uina mai foi i a te i mātou le upu o le lelenga. O le nei, o sa vali i mātou a Keriso. Peise i ua ai o i mai le atua i a te outou, e ala i a i mātou. Mātou te ole atu, o sui i mātou o Keriso. Ia outou le lei ma le atua. A wā o le na le iloa le angasala, na whaia o ia e le atua ma angasala, mo i tātou. Ina ia vea i tātou ma me o tonua le atua i a te ia. Ia whaamanuia mai le atua, e ale le tātou whaanongolongo inisi o ana fionga pa ia. Ia tū mau atu pēr i a te ia o lona vi inga. Nei e o i le whaavavau lava. Amen. Se ia o tātou, uifo ma whaamaulano i le atua i le tatano. Le atua pa i ae lo mātou tamā e whaavavau. O lau o fio lava, o le fio i le langi, ma le lano langi. O lau o fio lava, o le tupuanga, ma le atoa toa o mea uma lava. Ai maise o tau mawhainga a le tangata. Wa e au maia i mātou o le malusi fou, o le ola fou ma le aso fou. Ua mātou waulia i le manuia. Ua whamalo whaafitai le atua. A wā ua mātou mōli mau, ma wa aia pēa lo wang le lei, ma lo walofa whaamaoni i a te i mātou o lau whanau. Ua mātou waulia mai ai,
ne unuai aso sa o le nei masina lona wha o la mātou savalinga. Ua wha mālo whaafitai, i lou a au taitaina o i mātou, e ala i wheau matiute o Gāluega, a o whenga iai i mātou umalava o lau whanau. Ua whaafitai i le ola ma le mālosi tulu i mai, i nei o mātou Mātua mātutua, o tamā matina, a o whenga iai nātou i TAPUA'IGA o whaiva matiute o lou atunu i to tonu o ainga. Whaafitai o loo manuia taitai o E.F.K.A.S, a o whenga iai nātou ma le Gāluega fola, e mōri mauai i lau tāna le lei, mō anganga o lau whanau, ina ia whaola ina i lau o fio, ma lou fina ngalo. Whaafitai tele le atua, a wau o tua nai o le nawa yaso, i le whātinonga o wheau ma Gāluega, sa whenga iai lau whanau, i le ulu fale ma le ulu fafo, o uta ma le tai, o Gāluega, o a ngā whapea foi i tā longa whanau. Ua whamalo whaafitai le atua, i lo wanga le lei. Ua vi ia na ua fio, a wā e manuia wha moe moenga, sa whenga iai, manisi o ainga, whapea foi E.F.K.A.S. I mafutanga, mafonotanga, sa whenga iai le whaiunga o le nawa yaso, po le nā foi masina, ua sola atu. Ai maise o lo manto iai le whamana tuina, o lo maliu, ma lo toe tu manu ma lo mai le oti, ma le tunga mau. O le whaona tanga lea wa ato toa, ma le lei, na e tā pena ina mo le soifua, ma le whaola ina o le lanolangi, mai mātou uma o lau whanau. Ua whaafitai le atua, o lo o manuia nei o mātou ainga uma, ua le ngata i tutonu o le nei atunu, a ua whape fo i atunu e mamau, o no nofo mau mawai la tou, le ngata i leo nei o mātou ainga, manuu i Samoa. Ua whaafitai i o manuia, mauta mau ainga whaasoa mai, ua ana ese mai i auana, ua e whaamanuia ai i a te i mātou o aso uma. Whaamalo whaafitai, i lau whaamalo longa i nei o mātou mātua, a o whenga iai i nātou, ma mawhatianga o tino, o na o mai ma fianga o le soifuanga nei. Whaafitai le mālosi ma le ola, ai maise o whaamanuianga o le tino, o le mawhauwhau o le anganga. Whaafitai tele le atua i lo whaonga mai, o au na whātau waa mai mātou, i tofi ma tiute, ua e to tofi na ai i mātou te ngalulu e ai. Ua whaafitai le tāna le lei ai E.F.K.A.S, ua e whaamanuia ai ia i mātou uma, ina ia o mātou wola ma sawa wali tonu ai le whaamoe moe i le lumanai, ua e tā pena mo i mātou o lau whanau whaatua tua. E ui na whanoa noa nisi le li ie, e ua mātou whaafitai tele i lau fio. A wawa e au mai a pēle mā whanawhana, ma le malama o keriso, mātou te iloa manino ai, ma iloa mauti noa ai, o lo o soifua pēna ua fio whaatasi ma i mātou o lau whanau. Ua whaafitai i au a fionga pa ia, ua au i nai i mātou i tala, i lau fio ma lau whaona tanga. Whaafitai le anganga pa ia o lau fio, ma le Gāluega whesoasoani, e whaamalo si au pēa ia te i mātou, i ala mātou te ui, ma saba wali tonu ai, ina ia o mātou maua o manuia e tele. Le li ia lo mātou untua, ua whaasiri la mātou whaafitai i lau fio, ona o le whaolatanga na saunia e E.F.K.A.S. O lona maliu ma lona toe tū manu malo mai le oti, ua ia whailo manino mai ai, leu inga moni o le Gāluega o le whaalelenga, ina ia i loa ai e lau whanau whaatua uma, o na maua o le loto maulalo, ma le loto whaamangalo atu i e o ita mai, ma whai i mātou ma fili i le Gāluega.
Le atu ai. Ia tu mau atu pea o le vi inga o le whamanu ma le whane tanga. I lau o fio e whavavau. Le atu ai. Ua mātou te talo i lau o fio. Se ia e alofa. Ma ia e whamangalo le i fonga lau whanau i le nei au. Mātou te talo le li ie. Ua lona e sila fia. O mātou vaivainga ma o mātou whale tonu. Mātou te tau tino atu. Ua le ato toa i mātou i o luma. O i mātou lava o lau whanau wa angasala. Mātou te whato ese atu ai. Se ia e alofa ma whamangalo mai le tāpua'iga. Ma le i fonga lau whanau i le nei tai ao. Wa e sila fia o mātou wala. O mātou te ui ai. Wa e sila fia foi mana tunatunga o mātou loto. Ma o mātou mawhauwhau. Wa mātou i loa foi. Wa lea i lava se vaenga o leo langa nei. E tonu ai i mātou. O le ala lea lea li ie o mātou te tano tu ai. Se ia e alofa ma whamangalo mai i mātou o lau whanau. O whea lava no foanga o tāpua i mai ai. O mātou manatu le li ie i nisi o taimi. O le lei mātou o toa mea uma mātou te whai. Pe i tai le li ie. O le o lea lo finangalo. Pe i ona e aoa o inai i mātou. O mātou winga whaalia. O whamanu alia inai loto o nisi. Ma whaaluma inai lau o fio i le vama tangata. Wa le atangia foi lo mātou tau ke wisi ano ina. Ia mātou upu matala mātou te tau te tala ai. Le li ie lo mātou watua. Se ia e whamangalo ia i mātou. Ina ua o mātou whatupu ina ma se inga ma misa. I le vāo tangata. Ua whaasau siri foi o mātou manatu ina isi o taimi. Ua mātou lei loa foi o na tausi. Le file mu. Le vāle lei ma le vāwhea loa i to tonu a inga ma e kane sia. Le li ie no mātou watua anofa. Mātou te tatalo atu. Se ia e whamangalo le i fonga lau whanau i le neitai au. Ua mātou le i loa foi o na whaatino o le Gāluega o le whaaleleinga i le vāo tangata. Pe o na ea o mai a te i mātou. Ina ia o mātou whaia. Le li ie. Ua mātou le i loa o na whamangalo atu. Pe i ona e whamangalo ina i mātou. Ua mātou te talo le li ie. Ma le loto whamaulalo i lau fio. Se ia e whamamamai ia i mātou malava. E a leilan tāpua'iga al nei tai ao. Mātou te tau tino atu le li ie ma le whātuatua. I le taulanga na saunia i ke riso. I lona maliu malona toi tu manu malo mai le oti. Ina ia mangalo ai i mātou uma o lava o lau whanau. Le atu ai, o lau o fio o le pūnā vai o manuia ma le tamao a inga uma lava. E sa ili atu i lau o fio ma le mautinoa lau whanau i a te oe. A wae manuia na malilia o mātou loto i lau o fio. Ua mātou wala au mā te talo atu. Se ia e whamanuia i le tāpua'iga lau whanau i le neitai ao. Le atu ai, ua e sila fia mana onga o loto o lau whanau. Se ia e alofa e te whamanuia atu. Whamanuia i no foanga o lo tāpua'i mai ai i lātou. Se ia e foa'i i le mālosi. A o whenga iai i whiau ma Gāluega o aso uma. Se ia e whamanuia i tai o e kane sia, ma le Gāluega fola o lo whenga iai, i so se whata Faitau langa. Whamanuia i tai o ainga, i tai o mālo o nuu, ma so se awhio anga. Mātou te talo le li ie. Se ia e whamanuia i le tāpua'iga nei o mātou Mātua mātutua, a o whenga iai i lātou ma whiau matiute i tutonu o maota malawa. Mātou te tāno fo i lau whamalo longa. Se ia e anga le lei atu.
ma whaamālōlō i o lātou tino vai, le tino mai ai maise o mawhitianga o lo whianga iai o le o langa nei. Te tālo le li ie mo au whaamanuianga, ia mātou whanau au whianga iai mā o onga, ma tālonga. Pui ma malutia i lātou mai whaalawelave, ma mea tutupo le o langa e a fia ai no lātou wola. Le li ie lo mātou o tua alofa. Mātou te tatalo, whaamanuia atu ina i o mātou a inga, o no nofo wala ai, i e tu e fia o le neilano langi, whapea foi a inga i Samoa. Whaamanuia atu i a i lātou uma, ai maise o whainga mālo a Samoa i sisifo masasae, o atu motu uma o le Pasifika ma le lano langi. Whaamanuia i taitai o i kāne sia ao, ai maise o kolisi whaafai au, o lo a o tau ina ai lau au whai ngā ruenga mō le ngā ruenga tā lai i le lumanai. Neli ie lo mātou tua, mātou te tatalo, matu ina atu i lau fio le fōlaunga a lau whanau, o le nei tau sanga, te ie alo whaina, leo ma pui mai whalawelave, e tutupo leo langa. E lama tia ai le soifua ma leola. Mātou mana tua i la mātou tatalo, ia inga o lo whanua noa, te ia e whaamawhanawhanaina i lātou, ona o mawhutanga ua motu sia ma e pele ia inga, ona o le oti. Mātou tatalo fo i le li ie, e mana tua i le neita e au, le lalo langi o lo vivesi ma le Faitau wai, o ma lo le lalo langi, ia ilo file mo. Lau ngā luenga wha misionare, o au na o lo tā lai ma mōri mau i tū fia o le lalolangi. Se ia e alofa e te lawe ai ma pui no lātou wola, mai fili mana mai lei. Ne atu wae, ia e alofa ngia o le neiva yaso, ma le toe tali watu, o lo watu nuu i whiau, ia tau tai le mana o lau fio, e uli masao ai mea umalava. E mana tua foi na mātou tatalo, ne toe sea ai o Mātua o le nei pulenga, ai maise o a inga ua wala ai, o na onisi o fuanga whale a inga. Tatalo ia whamanuia lau fio i mea uma o lo o iai. Se teimi e tali uma iai e wheloa i mamafuta, a ia vi ia lava lau fio i mea uma lava. Le atua il tamae, pe a mātou whanongo i lo finangalo, te ia e whaamanino mai a te i mātou uma, le loloto o awa fionga. Ina ia o mātou i loa o na ngā wai atu i lau upu, ma whaia lo fina ngalo ma o lai. Whesoa ni mai le vai, ma le whaatau waa o lau au auna, a o wheanga iai ma ngā ruenga whaatino. O a mātou tatalo ia, whaatasi ai ma tatalo liro o lau whanau. Ia le whaia o mātou loto, a o lo lava finangalo. E ala atu le suafa manu malo Yesu Keriso la mātou tatalo. Amene. O le vi inga o le atua, o le pese lua se lau fast food ma le lima, tātou te pese antuai. Lua se lau fast food ma le lima le pese.
O le launga i le suafa mamalu o le atua, le tamā, le alo, ma le anganga paia. Amene. Ua maua le matua o le launga, ma le tusi sa faitauina. Tusi e lua Paulo ia Korinito, o lona mata upu e 5. A o le fai upu e 10 ma le 8, ua filifilia e fai matua o le neitai ao. Whaafonga maia o te faitauina. O mea uma foi mai le atua ia. Wa uma ona whale leia e ia o i tātou ia te ia. E ala ia Yesu Keriso. Ua tuina mai foi ia te i mātou le Gāluega o le lelenga. O mea uma foi mai le atua ia. Wa uma ona whale leia e ia o i tātou ia te ia. E ala ia Yesu Keriso. Ua tuina mai foi ia te i mātou le Gāluega o le lelenga. O le manatu Autū whaatūlanga ina o le nei aso sā, mai le tusi Faitau aso. Gāluega o le whalelenga. Gāluega o le whalelenga. O Korinito se tasi o i tūmalo tele, na ilonga ai Roma i ia o na pō. Na ngā ia ile apostolo Paulo ma whaatū ina aile Ekalesia Yesu Keriso. O se a ai e whaatū mulia i tangata ese mai lea i tū, ma lea i tū o le lalolangi. A wasa whai Korinito manofoanga e tau lai ai waati tele mō fe whaataua inga, mai lea tunuu ma lea tunuu, a wāla tau o loa fia whaatau atu. O le avea ai o Korinito ma o ngā tutonu ngā le mū o fe whaataua inga, a tunu ese i nao na pō. Ma ala ua whaatumu lia i foi tangata ese. E au fia ai le au iutaia, o le au e leni, o le au whaipisinisi, o e popoto ma e ata mamai i so se matata ese. O i la tau nei, wa a mata o na lolofi atu i to tonu o le Ekalesia a Yesu. Sa langona le anganga fia ma le anganga whaafitai o le apostolo i le atua. Ona o le tupu ma le ola o le Gāluega. Ua whaapa ia ina tangata uma o le Ekalesia. Ua whaatua ma tali tonu tangata i le tala le lei a Yesu Keriso. E ui le whaingatā o le Gāluega i le amatanga i tangata ma o lātou winga whaalia. Ai sa langona lava le fia o le apostolo ina ua o lātou talia ma le whaatua le tala le leia Yesu Keriso ma ola ai. O le lolofi atu o tangata onu ese nei to tonu o le Ekalesia i Korinito. Ua amata ai ona iloa ma vaia suinga i le vao tangata lolotu. A wā ua ofi atu i lātou nei ma lātou tū ma nganu. Whaali TAPUA'IGA ua māsani ai. Ma ua le o ngā tusa ai ma le taitonunga whaakerisiano i a Yesu Keriso. Sa o ina ai le Ekalesia. O le whaafita uri o tūlai mai. Ua tupu ma se inga ma misa i to tonu o le Ekalesia. Ua vevesi ma feesesea i manatu ma langona o tangata. I le talitonunga ma le whaatinonga o le Gāluega. O winga ma fōlinga whaalia o tangata ua le kerisiano. Ua le ai se whealofani. Ua le ai se maupoponga. Ua fesopo ai upu matana. Ua le ilo foi le whawhealo ai. Maisi. Ua iloa e le apostolo. Ua le ai se file mu i loto o tangata. Ua na o le tusi 5 ma whiwha masino ai. Ma ua fesilingi ai le moni ma le whamaoni o awa onga ale apostolo. Ma ona sua atau sa lanto fola
Ma o atu le tala le lei ia Iesu Keriso. I nei whawhita uli uma wa tutupu, Maria e mai to tonu o le kalesia I Korinito. Sa whai loa lava matali atu i aina apostolo I lana ulu ai Tusi. O la Paulo, le ausoe, o te aio I atu ia te o tau le suafa o lo tātou wali o Iesu Keriso. Ina ia tasi la o tau upu malava. Ina ne iai ni maseinga ia te o tau. A ia mau popo lava I le loto e tasi, ma le manatu e tasi. A wā ua tā ua mai o tau o usoe. Ia te au e o sā ke loe. O ia te o tau misa. O tala ua o mai le apostolo. Ua tutupu ma seinga ma misa I le vā o tangata lolotu o le kalesia I Korinito. Ua whiwhaali ai le poto ma le ata mai o le tangata lavaia. A ua le whalolongo mausi usitai I le upua le lii. Sa o ao ina ai ma whawhai lele ina ai la tou e le apostolo. Ua sisi lava le tuinga o le tangata lavaia. Ua le whiato ilano le tasi le isi. O upu matala, ua whelawhai, ua moli mawina le apostolo. E malu ai via. O le ana lea ua le mau aise le lenga, ma se file mu I le vā o tangata o le kalesia I Korinito. O te tā ofi e le fau lea vainga. A walo o tupu fo I mali ya e mai tu tonu e kalesia I neo naso. Le fetui ai, ma le fefama sino ai o tangata I to tonu o le kalesia. Le tusi lima o nisi I isi, ma le maua I lava le nonofo file mu, ma le loto fefama angalo ai. O le whano noanga o le apostolo. Ua fōlinga ua tā ape le kalesia. Sa tauti ngā mga pātia ai. Le kalesia ua ola whapa ia ina tangata uma. I le tala le lei ia Iesu Keriso. Ma ua wala uina fo I la tau o tangata paia. Peitai, o lea ua fefuri tuai, ma tutupu mai ai whawhita uli. Ma ua moli mau le apostolo, ua fōlinga, ua le ai se fufo. Fai mai le manatu Autū o le nei aso. Ngā luenga o le whalelenga. O le mafuaanga tonu lea o le toe tusi atu o le apostolo. O Paulo I lana tusi lona lua I Korinito. Pei ona Faitau ina. Se Itali atu ai I whawhita uli ua tūla I mai I to tonu o le kalesia. Se I whamanatu atu ia Korinito. Ia teu le vā. Le loto I whale o le kalesia. Ma ia whaia se whalelenga. O le toe tosi atu o Paulo. Ua ia whailoa atu ai a Korinito. O I la tou e le o toe I la li tino. O I la tou o whanau a Keriso I la leanganga. E le te tau ai o na tupu ni fe ese a inga I lo latou vā. O I la tou o tino e tasi a Keriso. Ua tali tonu ma whātua tua I le tala le lei a Iesu. Ua tuina atu fo ia te I la tou me alofa ale ali. O le whale lenga. E mawhai ai o na latou soa lau pule. Ma fofo whawhita uli e tūla I mai. I to tonu o le kalesia. Ua whaino atu e le apostolo I lana tusi. Sa mātou pulu nau atu I a te outou. Ina ua mātou mātatau I le atua. Ua sila fia o mātou o langa I le atua. O lau tā ofi. Ua iloa I mātou I o tou loto fuatia ifo. A wā e le toe tau, le leia I mātou e I mātou, I a te mātou, I a te outou. A ua mātou a watu I a te outou, se mea tou te mita ai, ona o I mātou. Ina ia I a te outou se mea e whai atu ai I e mita, I mea e vaia, a e le o le loto.
O upu a Paulo ua tusi atu ai I tangata o le ekalesia. Fai mai ia sa mātou puru nau atu ia te outou. Ina ia outou I loa mai I mātou. I o outou loto fuatia ifo elelei. O la Paulo, ele oto e tau leleia I mātou e mātou. A o outou ne ekalesia. Wa uma ona tuuina atu I ai le Gāluega. Ua tuuina atu ia te outou ne mea alofa le atua. Tau te mita ai. Ina ia outou fai atu ai I o mita I mea o le tino. Ua leto e au ngālea. A o le loto ua whātua matali tonu ia Yesu Keriso. O le na maliu mō tangata uma. Ma au maia le lenga mō tangata uma. O la Paulo. A wai a mata atu I nei ona pō. O na mātou le to I loa se tasi I la le tino. E ui lava ina I loa I mātou e Keriso I la le tino. A o le nei, mātou te le to I loa lava. O upu whaamalo si au, ma toe whaamanatu ana apostolo I le au whātua I Korinito. Ia whaia se Gāluega o le whalilenga. I le vāo tangata o le ekalesia. Ma ia lātou I loa le alii. O le na maliu mō tangata uma. Ina ia le usi taipea I lātou o e ola. Ia te I lātou lava. A ia usi tai ia Yesu. O le na maliu matoe tū mai mō I lātou. O lea e au ai o na lātou whalelei. I mea uma na fi ese ai ai. Pei lava o na tāua e Paulo I ana upu wa whai Matua. O mea uma foi mai le atua ia. Wa uma o na whaleleia e ia o I tātou ia te ia. E ala mai a Yesu Keriso. Ua tuina mai foi ia te I mātou le Gāluega o le lelenga. Ua tau tino e Paulo o mea uma. Wa uma o na whaleleia e le atua. E ala mai a Yesu Keriso. O ia foi na tuina atu ia te lātou. Le Gāluega o le lelenga. Le Gāluega lea sa mātou tuina atu ia te lātou. E ala atu ia Yesu Keriso. Ina ia o lātou sa vavali maola ai. Ma vea ai lātou mō tangata pa ia. Mō le atua malona malo. O le naunau ta inga o le loto Paulo ia Korinito. Ia maua le loto fe whaamangano ai. Ia maua le loto fe tausiai. Le fealo fani e ngā lulue whaatasi ai ma le fia. Ma whaia mea sili mo le atua. Pei ona wala awina i ai I lato. O le whaamalosi a Paulo. O le nei. O sa vali mātou a Keriso. Mātou te ole atu ai. O sui mātou o Keriso. Ia o tau le lei ma le atua. A wā o le na le iloa le angasala. Na whaia o ia e le atua ma angasala. Mō I tātou. Ina ia vea I tātou ma mi o tonu a le atua ia te ia. Ua whamanino e Paulo. O Yesu sa le iloa e ia se angasala. A ua whaia o ia e le atua ma angasala. Na maliu fua ai o ia. Ua fōlinga wa angasala. Ina ia lawe ina ai tangata uma. Ma vea ai tangata uma ma mi o tonu a le atua. E au fia ai mai la tou I Korinito. O upu ale au na alofa. E le ino fua I le whātinonga o ni tiu te wha apostolo. Na wala au ina I ai o ia e le atua. Na fua ai lona toe tusi wha lua atu I a Korinito. O lona naunau ta inga. Ia saili se au alai fo I ai le whawhita uli. Ua tūlai mai le kanisia. O le whamanatu a Paulo, malana tua lalo whale apostolo I a Korinito. Ia whaia se le leinga I le vāo le kālesia. A wāo I lātou umalava. Ua whale leia e le atua e ala I a Yesu Keriso. Whai mai upu a Paulo. O le nei. Sa I a Keriso le atua.
ua fa'aleleia e ia le lalolagi iā te ia. O lenei a whai o ia Keriso se tasi o le tangata fou ia. Ua mavae le ola tuai, whauta ua o mai le ola fou. I oe le au soe, ma le ainga o le atua whaalongolongo mai i le nei tai ao. O le Gāluega o le whaalelenga, o le Gāluega ua uma o na tuina mai e le ali. Ma awa o ina i tātou e Keriso, ina ia o tātou i loa o na whātino. O le Gāluega o le whaalelenga, e a mata ia te oe, e a mata ia te a. E leo se Gāluega tātou te whātalitani, po ai e sau e whātino, ma whaaleleia no tātou wā, au i tātou lava. O le ano lea ma le manu lauti o le whiaua Paulo ia Korinito. O ave singa mamisa o lo tutupu maria e mai tutonu o le kālisia. Wa uma o na o ina, ma tu ina atu ia te lātou le mea alofa le atua. Lātou te fō ia ma fō ala mea ai whawhitau. I o ele au soe. Ma lau whaafonga mai le nei tai au. O le Gāluega o le whaalelenga. E iloa i le au auna e whamaulalo lo na loto. E iloa i le au auna e alofa moni ma whamaoni lo la vā ma le atua. Ma ofo ina atu o tolo na ola. E tau tua ai le atua ma lona finangana. O se whiau tā ua. Au se whiau whamanatu fo i lea mo i tātou. Au tātou ngā lue ai e tau tua le finangalo le atua. Malana tala le lei i tutonu au rotu mai kānesia. O le upomoni, e tupu pēr matangi i liwa wā. E tupu pēr whawhita auli ma whesesea inga. I tutonu o le Gāluega ma le kānesia le ali. Peitai o lea ua whamanatu mai la apostolo Paulo. I lana tusi ia Korinito i le nei tai au. A tupu whesesea inga ia whaia se whalelenga o le fesili. O ai e whaia. E whai e oe. E whai a. E whai e i tātou uma. A wae leo toi ese i tātou. O i tātou o whanau le atua. Ua tino e tasi i tātou uma i a Iesu Keriso. I to tonu o le kānesia. O i tātou lava e fofo ala mea, i whawhita auli e tutupu maria e mai, i to tonu o le kānesia. Pe a whaamaulalo o tātou loto. Ua tuana i atu le nawa i aso. Sa tātou whaamanatu ina ai whaatasi i le maliu, ma le toi soi fua manu malo mai o Iesu lo tātou whaola, mai le oti malitunga mau. Le au soe, le Keriso satanu mia i le tunga mau. Ai peita ina toe soi fua manu malo mai. Ina ua ia whaato i lano le malosi. O le oti malitunga mau. Pe le ole winga moni lea o le Gāluega o le whaalelenga. Ua whaawa o mai ai Keriso mo i tātou. O le loto maulalo. O le loto whaamangalo atu. Ie ua ita mai. Pe ona ia whaamangalo ina i tātou o tangata angasala i lona maliu. Io e le au soe. Ma le a inga whaatua tua o le atua i le nei tai au. E tā ua le whaamanatu ma le whaamaitia le apostolo. Ua au mai le nei tai au. Ia whailea maru i tau. I lo tātou wola ngā lulue ai to tonu o le kālesia ma le Gāluega le ali. O le whaamanatu o le whailaunga. I la whoa i mea o le tuanai, mea o le tino e le aise au ngā. Ai tuli luma so tātou ai. Ia ngā lulue fia ma whaia mea uma mo le ali. Pe i ona whailoa e Paulo i a Korinito. A wā o le nei, a whai o ia Keriso se tasi, o le tangata fōu ia,
ua mavae le ola tuai, whaauta ua o mai le ola fōu. I oe le ai ngai o le atua. O i tātou o whānaua ke riso. Ua whaola ina ma whāwhau ina i tātou uma e le ali. Ua tino e tasi i tātou i a Yesu. Le au soe. O ai se tasi o lo e ti ngā ai. O ai se tasi o lo whawhatu ulu i lo ma whauwhau i tonu o lau i kālesia. O ai se tasi o whai ma whaalawe lawe ia te oe i lau tāpua'iga i le ali. O le whamanatu o Paulo i le neitai au. Ia whaia se whaalelenga ma lo uso. Ia e tu lai ma e alu atu. E whai se le lenga ma lo uso. Whaangalo ma nā whaai le tuanai. Ma mea na tutupu ai. Le ai sa tātou auro po sa tātou a rio. E maua mai ai. A ia whaale lei lo vāma lo uso a tangata. O na langona lea e o tino le fia fia ma le mawhana whana o lea li. Ia mana tua. Feta lainga a Yesu. Pe a whai fo i te amatu lau taulanga i le whata Faitau langa. O na e mana tua i lea ua i lo uso se mea e ti ngā ai o ia i a te oe. I nā tu ia i lea mea o lau taulanga, i luma o le whata Faitau langa. A e alu oe ia mua i whale leia ma lo uso. I le sau ai ma amatu lau taulanga. O le maliu, mane toe soi fua manu malo mai. O lo tanto wali o Yesu ke viso. Ma le oti mane tunga mau. O le la sanga fou i le whale lenga. I le vā o le tangata mane atua. Sato i lalo ona o le anga sala. O le Gāluega o le whale lenga. E le i whaingo fia i le ali o na saili. Na o lava i le sa tauro mantanga. Na tanu mia ai o ia. O na olona alofa i a te oe mau. Ina ia whale leia no tātou vāma le atua. O le whaoletanga wa ato o toa. O na tā pena e le atua mo i tātou ma le lanolangi uma. Ina ia o tātou sau whanga atu. I le ola e whawawau. Ua maea o na ia saunia. Mo i tātou uma lana whanau. Pe a whai o tātou sala mo whamaoni. Ma whaatua tua atu i a te ia. Ma whaia lana mi o tonu. O mea uma fo i mai le atua ia. Ua uma o na whale leia e ia o i tātou i a te ia. E ala i a Yesu ke viso. Ua tu wina mai fo i a te i mātou ne Gāluega o le lenga. Gāluega o le whale lenga. Amene. O le a tātou toe pepese. I le pese se lau lima se fulu. Se lau lima se fulu le pese. Oh
le talo whamanuia. Ia I lunga ia te I mātou uma malau whanau whātua tua I le lanolangi. O manuia malau file mu le atua le tama. O le alofa e sa ini mai o Yesu Keriso lo mātou wali whaola. Ma le mafutanga le mo tusia malau wa fio anganga pa iae. Ia I lunga lea ia te I mātou uma lau whanau. Nei maaso uma lava I o I le whamavau lava. Amene.